ze dega. Taza rokto diye Arkan cóhid óiye, amar Arkan, hé ar pura Bangali Muslim, tui óilde Bandarbanor ekkan Moga, Naikkor Moga. Ar óilde, ar óilde, cóhid óiye, tara dekí baki óiye de, tara dekí, ikka tikka tukuri óiye de, cóhid óiye tara de. Tuáñra eilla mogor zaa nai, aijja kemfor mazé boi táikko, mone gorí aijja tuáñra sóitto musolman hísabe no dóri, sóitto musolman ór din. Bordasht gorí no faribó, nizor gór ar dohól gorí, ar zonor hájot táko, ar zonor giyat táko, kene bordasht gorí no faribó? Hé, eto din sorkar bordasht gorí, ciyale kurbani dile, beri hote, ó bera, nira duwa, ki samma buri, giye bole, tos mare giye. Sáf de ciyal, sáf de. Aijja, hoto gura ho, hoto ciyal. Ki hoó de? Añára hoto buzó né? Hoto ciyal ni zano de? Ita sombhob sóore, liya thake, hoto horibo. Hoto horibo de? Hoto horibo de? Ciyal manúc hoto horibo de? Hé, ciyalor darai gura no hoó. Itare zara sóore gile hono gura cóle bole. Hé, illa morto itare. Ei, apni bere di bere. Ita morto na? Ciyal manúc ki dóre? Hé, ciyal to kura hare na mare. Ze moge musolmanor awaz cúnile, gane takbir dile, ekdom no dóre. Hé, mogor bole dec no banare bole, tor to ekdom no. Ar kene zaa foribo, tor to musolman lagbo, tor to komandar lagbo. Incállah, kemfor bútore na asar na kette. E kutubar moidde enekka dol baribo, zinor fore Allah ar 70 zon bosór injiniyar fataibo, asmanottú fataibo, zara rajnitir moidde loi ekku ek din azad goribo. Allahumma amin bolo. Hara hon, hara hon, hara hon. Morga lagale bole, bole, birat kol. Buzó na? Buzó, buzó na onora? Ita hon diya to. To beri bari buzó na? To beri eta buzó na, ki hon diya? To buzó na. Kiya? Hata ar beri bari. Onora buzó na? Kiya hon diya? Buzó na, kiya hon diya? Hata kiya to bari hon diya? Hata boba. Hata hon diya? To boba hon diya? Buzó na, buzó na. Ite moruttuwa naki ki? Añára hoto sai na. Hé? Ítara di, ítara Abdullah, kelas uwa. Sói moto no. Nizor bedi rokto táke, tókto loibo, tor bedi mane ake, ake zaga duniya no bata dibo na. Faribo na? Ake bata dibo na? Mati bata dibo na? Lengo, aturo, adau to hono din, bedi gata dibo bata dibo na? Bedi kinaba, bedi Ki nafa? Nafa? Beri moile nafa? Sarle nafa? Beri ki nafa? Ó beri házir musolman, Arkan, Arkan, 37 zai nafa di, Malaysia zai nafa di, Amerika zai nafa di, Horikke nafa di, Bormar, Bangladesh, Amerikar birari nafa di, Bormar, Bangladesh nafa di, subhanallah. Ki ar hé Arkan, Amerika, Mogor lagai diyóre, no lagaibo 10 zon mujahid. Ar théng hálittú 10 zon loibo hozor. 10 zon sói morut foribo. Huzur, átiyar tátiyar lagbe na, nouka touka lagbe na, hásuri zaiyum, gamsa bani, átiyar loi zaiyum, huzur bútore kolima asé, zubanor maze nare takbir asé, huzur arekka daitto, tare loiyum de, inshallah. Huzur, amar tuáñr tin zon asé, aij Bangladecor sórastrómontri niki? Tara fotí loi dila. Rahmatullah, ara Rahmatullah. Fotí loi haram. Haram. Makka zawon haram. Akhirato haram. Mone gorí di kotha, ulamaye keramor hamde dahai do, rasta dahai do, shoriyot dahai do, jonnotor rasta dahai do, imanor rasta dahai do. Toi hísabe somajor haram. Somajor haram. Allar haram. En no hoy, hudud sare ragottún Mog bagi keéngori zaibo, sare ragottún Abu Jahelor gucthi, torowail loilla gori zaiya, loilla gori, dahari loilla gori zaiya. Er manúic to hono rasta nai, har mari gelo de Muhammod Rahim, har har gelo. Thík asé, Muhammodor malik hon? Sallallahu alaihi wasallam, malik hon? Allah no de? Allah buli ne? Onora ki Ayatul Kursi asé ne? Era asé de, record asé ne? Hé, oi gucci de goi, keno? Asé. Buzó ne? TikTokor gan sa mane boro zama gúngi. TikTokor gan sa, hela Allah loi nai, onora. Ya, boro ke zama ke di, sa mane za asé de. Hin sa gúm tori ge, hela han ta boi. Hela to boli na. Boro Islam uggwá toma dara. Hé, tui zodi fo, hé din zodi hamot bade boi de, ita ki, giya Abdul Somad sáb mone gore ali. Abdul Somad, Abdul Somad TikTok. Abdul Somad, Abdul, buijjó né bazi ó, dinot saiyo saiyo mobile, beggín só, raitta mobile sombade mobile saiyo, gúm zoar age, gozob gún no sai, Yasin sura sa. Kuranor ayat sa, dua gun sa, soron boro amol sa, talim sa, boro boro boyan funi, boro boro gúm zo, hé namar mil mila tore, soba din daru, subhanallah. Amin na sai, abdul sale, nede so amin na sai. Talim de inshallah. Sare na butu ki? Beggín ka waji, Rosul hala, hé, hala hala hoda. Toi Jibril hoódde, "Ya Rasulullah, onora zaite óile, hore Modina, hontú zaito, Abu Jahilor gucthí Mog bagi deki zaira hontú, Mogor gucthí, hoódde hontú zaito, keén gori zaibo?" Ella fasa fasa, hoódde tuáñra ekkán ham goitté óibo ki, tuáñrattú goli no asé de, hoódde ami goitté óibo, muúntu meli do, loiye. Hoódde fúro, ki goittá? Sura Yasin sino né? Fokum la iri sino, hé dur foijjonto aya. Fúriyóre, hoódde fú dile, dui zonor sokót dóribo, ar uçe ar dure. Ki óiye de? Dui zonor sokót dóribo, ar uçe ham kiyá óibo? Ezonor maze Allah subhanahu wa taala boler, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ayat gán tara buzaibo Muhammad, ó Hazrot Rosul amar, tuáñr ham mari don. Tuáñra Medinare mari don. Añí Allar ham, Mondu óite Háñcurata, Boni Bazar, Tab Bazar foijjonto siri don. Subhanallah. Diye mari Rosul, diye mari diye, Allah untú gari tari tara, agagura siri diye, beggún sódo, galo, nagot golle, ator maze ki nai? Toroyar zoli diye, uta, kintu ore diye. Toro to nai ya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam diye. Ekzon age dece, tuáñra age dece Muhammad ore biya koro to, Muhammad ore, oda asé, sahabe asé, sahabe Hazrot Ali. Sahabe Muhammad ore, Muhammad ore, ai Muhammad ore, Muhammad ore, oda asé na, tuáñra hori giya. Tuáñra hori giya, hé mutu to hori giya. Hontú giya, giyar hori giya, hontú giya giya. Giyar bútottu, toroyar bútottu, ekzon ekzon baza, hé duniya razi óiye. Dui nombor maze zai, abar tuáñra giya, Abu Bakr to Abu Bakr, er bútore zodi añí lottai lo, ekkán ham gori, lugai táki, gare sur, gare sur lugai táki, gare bútore lugai táki, hé bútore ottu maca dua, zau diye, daga lage, tuáñte tuáñte, Abu Bakr, "Ya Rasulullah, aicca, aicca, ita, Khuda gui." Hóde, hóde deke bolla, hóde deke no buli noye. Ó Abu Bakr, sinta no goris, añí de tui no, mazot to hor. Mazot to hor. Ze Allah Modina zaibo no hoile, he Allah de, ar ham lugai tákon, bason ar ar. Eto hóde, hóde Rasulullah, e dekho, he tar moca zani tari, ar Allah. Er bútore gorile moca zani, hóde no ki. Ar hono hoto zodi pesab gori, henna pesab gori. Abu Bakr, "Ya Rasulullah, musa." Ó Abu Bakr, ebar buijjó na, añí ebar asté hoile de, ebar buijjí de. Buijjó na, na, añí ebar asté hoile de, buijjí de. Ina batta, ya Rasulullah, jawara de giye, basaiye hon. Basaiye hon. Tomar to tui ya diye hon. Jawara to basaiye hon. Allah hote, añí basaite saile, Sosi ore gira, jebbi man, giyar gira, luwar gira no lage, moca zal di basai fari di, ya Allah. Subhanallah. Ya Allah, moca zal di basai fare, toroyar to duniya di fare. He Allah, sóhi kolima wala, ze Allahre mane, biccác gore, Kuran mane, alemor hotá biccác gore, zatto ar karone muhabbot asé, tamma gore ma bonore, zettún fara asé, ettún garaiyum, ma bonore beimaноttún hári loiyum, hé niyoti añí zodi zade óile, Allah hoódde, "وإن الله على نصرهم لقدير." Ó banda, añí tolle wada goijjí, tore añí Mok bagir muúntu durun maillé, torottú zaibo, tui zaga baba zai faribi. Subhanallah. Hozrot, añárar zara ulamaye keram asó, zara lidar asó, zara boro boro bisar goror, tarar zimma ummotore basan nai. Bái, bái, añí onorá diyo, alemor daitto asé nai? Mastor daitto asé nai? Eigulor daitto, Hozrot Ismail Shahid rahmatullah alaih, Indiyar Deoband ustad, Mohadi wala, zulum gorá, hé hoiyé, hé Rohingyar zominot, kara, fala zaga, hé duniyar mazé Ismail Cóhid Rahmatullah Alaih, hé duniyar mazé zuwab der, are dusto, betiyo, are Buhari fel porailenge, hoile ma boin ke hóbor lenge. Subhanallah bole. Hoile ma boin ke hóbor lenge, bacana porega, Buhari piche, age bacana porega ma boin ke, e piche rega, diye tu, tolwar tollo, satro holo, diye tu, hé duniyar mazé házar házar Ingilaz, beimanor, kaferor, dai to niyari bútore, zere ma boin zere, bazi goitte ze, lengda fura furi, rait zore zulum gore, gorib wala ma boin, hé duniyar mazé gori, hote kire ayete, tolwar lo, ze banai, drum banai, kire na, udahoron to dekí asé, hote, ama, Maulanattú ek nimmo, Arabottu ek nimmo, hé duniyar kire, hé, hamare saath Allah hai, inna Allaha maana, Quran bhi hamare saath, kalima bhi hamare saath, Allah bhi hamare saath, Muhammad bhi hamare saath, Buhari bhi hamare saath, jannat bhi hamare saath, aap koi ko nahi darenge, hamare saath kaun hai? Hamare saath kaun hai? Jis Allah ne Quran diya, us Allah ne Quran mein kaha hai, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Allah ne kaha, darne walon ko rasta dikhaenge, koi kar nahi sakta. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah ne kaha hai, aisa rizq denge, aapka seena mein bhi kapra bhi nahi hai, aapka seena mein juta bhi nahi hai, main aapko kya kar sakte, aap dekhenge. Allahu Akbar. Zehón hoiyére, tolwar hátot loi, hotar uore uore, dulum mazi dile céc, tolwar mazi dile céc, dulum no gore, atar no gore, turai tolwar solai, kafer okkol zai, ma boin endor handol loi, zaga bana bolai re, gota ganje, Dilli hamara hai. Subhanallah. Are hon, are hon, o bazi, ei hísabe, Dambazar ma boin endor mare, Kursudor ma boin endor mare, Kolibazar ma boin endor mare, Mondur ma boin endor mare, añára zodi no zai, añára zodi no zai, Allah basi faribo né? Basi faribo né? Basi faribo né? Asar somoi, hoto huzur, háttu háttu zaa foribo. Háttu háttu, komandar gun zaibo, un hore zaibo. Komandar. Asé mane re. Komandar gun cúru aibo. Rikcá go, honni zaibo? Nomaz fore. E tala, tala asé na, na? Ana musolman tala naki mafaki tala? Imandar tala loiba, imandar, munafek tala loiba. Bái, háttu háttu zaa foribo. Allah subhanahu wa taala zanai diye, Sura Tauba, 41 nombor ayator maze, "Infiru khifafan wa thiqala." Allah subhanahu wa taala hoó de, tuáñra baáir ó, tuáñra hoó de, baáir ó. Ar hoó de, Allah bari buzaitam sai, somoi lamba ói zaibo, lamba ói zaibo, tuáñra baáir ó. Hoó de baáir ó de, yar nam ki? Ei yar musolman yar no hoó de bái. Aijja ar no hoó de, no hoó de. Hoó de baáir ó, hoó de baáir ó. وجاهدوا, hoóre, jihad, بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله. Jan de mal loi, har rasta, beimanor mukabela gorí Allar rasta, beimanor mukabela gorá Allar rasta, imandarore azad gorá, ma boinore azad gorá, yián óilde Allar rasta. Hé baáir ó, huzur, baáir óibo thík asé, honna honna zaibo, ar honna zaibo, hotá yián nai. Allah taala zanai diye, Allah hoór, "انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا." Allah hoór de, jihadot baáir ó, tuáñra lera baiya baáir ó, muta baiya baáir ó, gorib baáir ó, tuáñra baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", tuáñra baáir ó, gorib baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", alim baiya baáir ó, bealim baiya baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", atiyar baiya baáir ó, atiyar sára baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", zará bazinik, tará baáir ó, komandar, tui age baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", mori sáttara, tará baáir ó, awam zará, tará baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", muúntu sára baáir ó, sodor sára baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", sáttara baáir ó, ustad baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", eskulor mastor, tuiyo baáir ó, tor sáttara baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", zará zomindar, tuiyo baáir ó, zará gorib, tuiyo baáir ó, "انفروا خفافا وثقالا", lenga de, tui no faro, gom asé de, tui no faro. انفروا خفافا وثقالا, bol logor, bol logor zun asé, tuáñra bairó, mazi ókkol, tuáñra bairó. Óibo né? Óibo né? 103 nombor ayat, sura Toba. انفروا